One by one. Move. Hey. Now, now, down. Africa, I want to see sign this way. And then I will. Why, why,